étouffe à l'intérieur. Et ce beau ciel vaut mieux que les plafonds cholés par vos paysannes. Quel temps splendide. Un air si pur et cette fraîcheur. Les ciels étoilés, la lune. Dommage que les dames n'aient pas le droit de dormir à la belle étoile. L'été, quand j'étais petite, j'ai passé toutes mes nuits dans le jardin. Tiens, vous avez une nouvelle cravate. Oui. Ce soir, tout me plaît. Ce soir, je fais la fête. Mais dites quelque chose, Platonov. Pourquoi restez-vous sans rien dire? C'est pour vous entendre que je suis venue. Vous alors? Que voulez-vous que je dise? Dites-moi quelque chose de nouveau, de mignon, d'aspirateur. Je vous vois tellement brillant, tellement mignon. Vraiment, il me semble que ce soir, je n'ai jamais été si amoureuse de vous. Vous êtes un ange, et vous ne faites presque pas descendre. Vous aussi, ce soir, vous êtes tellement belle. Mais vous êtes toujours belle. Nous sommes amis tous les deux, Platonov. Selon toute vraisemblance, je crois que nous sommes amis. Qu'est-ce d'autre que l'amitié, sinon ça? Mais donc, nous sommes amis, n'est-ce pas? Je crois que nous sommes de grands amis. Je me suis fait à vous très fort. Je me suis attachée. Il me faut beaucoup de temps pour que je vous désapprenne. De grands amis? Mais enfin, qu'est-ce que c'est que ces questions, très chères? Des amis? On dirait une vieille fille. Très bien. Mais savez-vous qu'il n'y a qu'un pas entre l'amour et la découverte d'une femme, cher monsieur? Tiens donc, pourquoi me dites-vous ça? Nous pourrons faire des pas ensemble, ce n'est pas au diable que cela nous mènera. L'amour, le diable? Quelle comparaison! Ta femme ne t'entend pas. Oh, pardon, je vous dis tu. Je vous jure, Michel, ça m'a échappé. Et nous sommes des êtres humains. L'amour n'est pas un mal en soi. Pourquoi rougissez-vous? J'ai l'impression que de deux choses l'une, soit vous me faites de douces plaisanteries, soit vous voulez m'expliquer quelque chose. Venez danser une valse. Mais vous ne savez pas danser. Non, il faut que je vous parle sérieusement. Faites un effort, mon cher, écoutez-moi. Oubliez votre philosophie. Une petite danse, Anna Petrovna. Asseyons-nous plus loin. Venez ici. Mais je ne sais pas par quoi commencer. Vous êtes un type si lourd et si retors. Vous préfériez peut-être que je commence, Anna Petrovna. Vous raconteriez de ces bêtises, Platonov, si vous commenciez. Voyez-vous ça? Il en rougit. Je rêve. Quel plaisantin vous faites, Micha. Eh bien, parlez si vous voulez. Parlez, mais soyez bref. Je serai bref. Voilà ce que je veux vous dire. À quoi bon? Parole d'honneur, Anna Petrovna. Mieux vaut ne pas. Pourquoi donc? Mais vous ne comprenez pas. Si vous aviez été libre, je serais devenue votre femme sans la moindre hésitation. Je vous aurais livré la possession pleine et entière de mon excellence. Et maintenant? Eh bien, qui me dit mot consent? C'est ainsi que je dois le comprendre. Dites, Platonov, dans de telles circonstances, votre silence est indécent. Oublions cette conversation. Faisons comme si elle n'avait pas eu lieu du tout. Non, pas du tout. Quel homme étrange. Et pourquoi donc? Parce que je vous estime. J'estime en moi l'estime que je vous porte. Il me serait plus dur de l'abandonner que de m'enfoncer sous terre. Mon ami, je suis un homme libre. Je n'ai rien contre un peu de bon temps. Je ne suis pas contre les liaisons féminines, ni même les bonnes petites intrigues. Mais me livrer avec vous à l'une de ces bonnes petites intrigues. Faire de vous l'objet de mes desseins oiseux. Vous, si belle et si intelligente. Vous, une femme libre. Non, c'en est trop. Dites-moi plutôt de déguerpir à l'autre bout du monde. Vivre bêtement 1 mois, 2 mois, et puis se séparer le rouge au front. C'est d'amour qu'on vous parle. Mais est-ce que je ne vous aime pas? Je vous aime bonne, intelligente, charitable. Je vous aime d'un amour sans espérance. À la folie! Je donnerais ma vie pour vous si vous vouliez. Je vous aime comme femme, comme être humain. Mais tous les amours devraient donc-ils se ranger dans une catégorie connue? Mon amour m'est 1000 fois plus cher que votre nouvelle lubie. Mais oui, mon cher, dors bien. Repose-toi et nous en reparlons. Oublions cette conversation. Soyons amis, mais ne jouons pas l'un avec l'autre. Nous représentons quelque chose de mieux. Et puis, je suis, ne serait-ce qu'un peu, enfin, mariée. Laissons cette conversation. Que tout redevienne comme avant. Mais oui, mon cher, mais oui. Marié. Et pourtant, tu m'aimes. Pourquoi me ramener ta femme? En avant, marche. Nous en reparlerons d'ici 1 heure ou 2. Là, tu traverses une crise de mensonge. Je ne sais pas vous mentir. Si je savais te mentir, il y a belle lurette que je serais ton amant. Fichez le camp! Pas vrai, vous n'êtes pas en colère, vous faites semblant. Quelle insulte insupportable.
Il ne comprend pas lui-même ce qu'il dit. Ranger tous les amours dans une catégorie connue. En voilà des bêtises. L'amour d'un écrivain pour une dame écrivaine. Quel énergumène. Il sait bien que je l'aime. Il sait que lui aussi, il m'aime, qu'il ne pourrait pas vivre sans moi, et non. Faut qu'il plastronne, qu'il joue la comédie, qu'il fasse des phrases. Il se promène avec son estime comme un musicien avec son violon. Il n'aime pas regarder les choses simplement. Non, il lui faut à tout prix des préfaces. Non mais c'en est trop, tu dérailles. Non, stop. On peut rester à discuter comme ça jusqu'au jugement dernier. Je ne l'ai pas eu par la persuasion, je l'aurai par la force. Aujourd'hui même. Il est grand temps pour tous les deux de mettre un terme à cette attente stupide. J'en ai assez. Je le repars.